сайты сахабын дэнэр киһи булгуччу туһанара наада. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи глобализация, интернет кэмигэр төрөөбүт тылбытын харыстаан, таба саҥаран, омук быһыытынан уратыбытын, историябытын, культурабытын, философиябытын оҕолорбутугар, ыччаттарбытыгар тиэрдэргэ туһалаах сайт. Сахалыы сайт баар буолбута үчүгэй, сыыһата суох саҥарарга, суруйарга көмөлөһөр. Сахалыы саайка араас сүбэлэр бааллар. Ол курдук дебат туһунан уонна ыстатыйа суруйарга сүбэлэр бааллар. Сайт сыыһата суох суруйарбар көмөлөһөр. Интернет куйаарыгар төрөөбүт тылбытынан сайт уонна YouTube ханаала баара олус үчүгэй, саха омук баарын биллэрэр. Сахалыы сайт төрөөбүт тылбын харыстыырга, таптыырга үөрэтэр. Сахалыы сайты үөрэнэрбэр туһанабын, сыһыата суох суруйарга үөрэнэбин. Интернет куйаарыгар биһигини сахалары омук быһыытынан аан дойдуга биллэрэр уонна бэйэбитин тайыннарар, үөрэтэр аналлаах бэртээхэй сахалыы сайт баар буолбута олус үчүгэй. Биһиги саха.